Kõik uus ja põnev, mis seotud ehituse, sisustamisega ja kinnisvaraga. Kuna kinnisvara ostmine ja laenu võtmine on väga suur tehing, siis soovitame võtta aega ja seda otsust põhjalikult kaaluda. Saates ehitame! Kanal 2 pühapäeval kell 9.30. Kõige mõnusam ongi see, et kui sa ise paned ikka kokku, siis on... Nagu tunne. Tunne on kohe selline.